Ullumikkut decembarip pingajuat tassa FN-ip innarluutisilinnut nunarsuaq tamakkerlugu ullorititaa. Tamannalu unnuk manna pulaartoqarnikkut ilanngutassiakkullu sammissavarput. Unnia arnat nunatsinni angutini sanilliullutik ikippallaartut soormita? Juulli qalliartorlualereerpoq. Nunaqarfimmi juulleriartornera pillugu toqqaannartumik kapisilinnut attaveqarumaarpugut. Nuummi Illorsuaq timersortarfik nutaamik taarserneqartussanngortoq aamma sammiumaarparput. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Unnuk manna pulaartussaagut siulliit marluk maani isersimalereerput, tassa innarluutilikkut uniinnerani ingerlariaqqiffissaminik eqqummaarissoq Marita Jensen, arnat angutillu inissisimanerannik ilisimatusartoq Marie Katrine Poppel, tikilluaritsi. Aamma pulaartussaagut allat marluk kingusinnerulaartukkut maanga aallakaatitsivimmut iserumaarput. Siullermik Marita Jensen, innarluutillit immikkut ulloqartinneqarnerat qanormita pingaaruteqartigiva? Pingaaruteqartorujussuuvoq, qanoq ulloritinneqartoq aamma qaammarsaanermut atorneqaqattaartarpoq. Soorlu maannakkut maaniippunga. Taavalu internettikkut aamma takullattaavakka ilisisaqattaartut nunarsuarmiut. Marie Katrine Poppel, arnat angutillu akornanni pissutsit ilisimatusarfiginerat qanoq illit soqutigisarilerpiummita? Tassa aallartisimavara ph.d.-liorlunga 2015-imi. Taamaalilluni allaaseraara angutit arnanut persuttaasarnerat. Taava misissorsimallugu piffinni pingasuni assigiinngitsuni. Kuisimanngikkallarat taavalu aamma nunasiaataanerup nalaani ullutsinnilu. Taava taakku aallaavigalugit misissorsimallugit arnat angutillu qanoq nikingatigit imaluunniit qanoq isikkoqarpat. Taamaattumik soqutigilersimavakka misissuarissallugit. Aamma suiassuseq taanna aallaavigalugu. Marie Katrine, sammisammut innarluutilinnut tunngasumik illit apereqqaalaassavakkit, innarluutillit atugaat pillugit inuiaqatigiinni ilisimasavut naammappat? Isumaqarpunga taamaalilluta atuarfimmi sisoraakiarneq atuartitsisuugama. Taava studieraasarnikuugatta atuartitagullu Canadamut. Taava tassani takusinnaallugu atuarfimminni qanoq innarluutillit atugaat pillugit ilinniartinneqartut. Assut soqutiginartorujussuugami. Taamaattumik ima nunatsinni sanilliutissagaanni ila annikitsuarakasumik taamaallaat sammisarpugut nunatsinni. Tassa uunga sammisammut aallaaviusoq tassaavoq nunarsuaq tamakkerlugu innarluuteqarneq FN-ip ullorititaa ullumikkut tassa decembarip pingajuanni pimmat, taamaattumillu Marita Jensen maani pulaartoruarput. Marita, innarluuteqarneq inunnguuserinngikkaluarlugu peroreerlutit tassa innarluutilinngorputit, qanorpiaruna pisoqartoq? Socialpædagogitut ilinniarlunga Ilulissani quaannikuugama. Taava aappassaani aamma quaaqqikkama taqarsuara kittorarsimasoq sunaaffa. Taava aatsaat kingusinaareerlunga Danmarkimukarlunga ullut pingajussaat qaangiummata. Taava tassani paasitinneqarpunga uumaannassaguma niugakit pisariaqartoq. Taava innarluuteqalernerit taamatut inuuninni qanoq allannguitigivamita? Artornaqaaq allannguisorujussuuvoq, takorluukkakka sequminnikuupput inuunermi qanoq inoorusunnerlunga. Taavalu ilinniarfigerusutara una ilinniarfigalugu tassani. Taava tassani aamma taamaatiinnarpoq. Taava allanngoriarujussuarpoq inuunera, sakkortoorujussuit aqqusaarpakka pissutsillu ilisimasarinngisakka takulerlugit nammineq isinnik. Taava nukippassuit atornartorujussuupput taamatut allanngortoqarnera. Taava siusinaartumik pensionisialittut inissisimaleraluarlutit kisianni qanoq ingerlariaqqiffissamik illit misissuinikuuit? Aa, immaqa siusinaartumik pensionisiaqanngilanga kisianni pisortatigut pisartagaqarpunga. Taava taamani unittuuissornikuuvunga nakkarlunga. Imerinnikuuvunga. Taava kisianni højskolelerama taakkua ila aamma siumut aallarsaatigaakka inuit naapittakkakka soorlu fyssera illuoq kammakka ilaquttakka taakkua ikiuuttorujorujorujussuunikuupput soorlu qamuuna nukittorsarlunga nallinnartutut inissitsinnanga taavalu sapertutut inisseqqunanga nammineertinniarsarisaqattaarnikuuaannga. Taava inunnik inspirererlunga qanoq ingerlariaqqippunga taamaasillunga. Tassa taamatut ingerlariaqqinniarnerit arlaatigut aporfissaqarsimavit imaluunniit ajunngitsumik ingerlava? Uu, aporfissaneqalaarnikuuvunga soorlu højskolelerama taamaniinnarluutilinnut tulluanngilaq. Taava aamma Inatsisartunuunngikkuni Naalakkersuisunut pulaartoqarnitsinni saqqummiuppara. Taava suliarinikuuara højskole massakkut. Taava kisianni ilinniarialerama maanga Nuummut Sisimiuniit kommuni taakkua suleqatigiinnginnera taavalu inatsiseqannginnera soorlu ilinniarluni innarluuteqarlunilu. Taakkua inatsiseqannginnami tassani ersaarissumik nalunikuuaa departementip sorliup tigummissaneraannga taava ujartuisaqattaarneq taanna nukersornartorujussuunikuuvoq. Tassa, kisianni tassa ilinniaqqinnissamut ujartuivutit, alloriaqqinnissamut piumassuseq suminngaanniit illit aasimaviuk? Nukissara anaananniik, illooqqanniik, aanagigaluanniik, kammalaatinniik ila inuppassuarnik nukissaq taanna pivara. Immaqa aamma apeqqutaaginnarami kikkut uanga eqqanniippat ajutoorninni, taavalu ingerlaarninni kikkut oqaaseqarpat aamma uanga qanoq oqaatsinut tigusinera. Immaqa taanna nukissara uanninngaanneerpoq kisianni inunnik, avatangiisinnik aamma pinikuuara uannut. Taava taakku tapersersortitit ullumimut tikillugu qanoq tapersersortitut atortigivigit? Suli oqaluttarpakka, takusarpakka, soorlu arlaanniartorsaleraangama tutsaqarfigisarpakka, soorlu paarlaasseqatigiittarpugut, qanoq oqaatsinik immaqaluunniit misigissutsinik taavalu immitsinnut siunnersorsinnaasarluta taamaattoqarpoq taava qanoq alloriaqqissaanga. Oqaloqatigiinnerput erniinnannguaq najoqqissaarput. Innarluuteqarneq pillugu ilisimasat killeqarsinnaapput. Tamannali meeqqanik aallartittumik iliuuseqarfiginiarlugu innarluutillit illersuisoqarfiat Tilioq atuagaaqqamik saqqummersitsivoq. Sunik tamanna imaqarnersoq paasiniarlugu Sisimiuni suleqaterput Ole Petersen Tiliumut alakkaavoq. Sisimiuni Minngortuunnguup Atuarfiani atuartut 3. klassit innarluutillit illersuisoqarfiannut ullaaq pulaarput. Atuagaq nutaaq Rosap Aqqalua innarluuteqarpoq ullumikkut saqqummersinneqartoq tusarfigiartorlugu. Pingaarnertut ilaapput Rosa Aqqalualu Ivik. Qanoq inuuneqarnersut meeqqallu allat ilaatigut qinngasaarisarnerit taakkua eqqartorneqarput. Atuagaq assiliartalersuaq Annette V. Thomsenimit oqaluttualiarineqartoq Ivalu Riisagerimiillu titartalersorneqartoq innarluuteqarnerlu pillugu paasititsiniutaalluarsinnaasoq meeqqallu atuarfinnut tamanut nassiunneqartussaq ilinniusiamik malitseqassasoq Christina Johnsen oqarpoq. Neriuppunga atuarfimmi, atuarfeqarfinni assigiinngitsunik tigulluarneqassasoq aamma sammineqartarumaartoq. Nalunalaarpoq allanngueqataassanersoq kisianni iliuuseqannginnermiik pitsaaneruvoq. Massakkut tassa peqalerpoq, qaqugorsuarmut tassa pigineqartussaavoq. Una atuagannguaq. Paasissutissat innarluuteqarnermut tunngasut nunatsinni innarluutilinnut sullissiveqalerneratigut amerliartuaarusaarput kisianni. Maluginiarnikuuvarput meeqqanut tunngasut paasissutissiisarneri taakkua amigartorujussuusut. Aamma pingaartittorujussuuvagut meeqqat ilisimasaqarfiginerulissagaat assigiinngissuserujussuarput tamattalu inissaqarluta. Innarluuteqarneq pillugu meeqqat ilisimasaqarnerulernissaat siunertaammat atuagaq atuarsinnaalereersuniit 14-it 15-illuunniit tikillugit ukiulinnut atuarfimmi ilinniartitsinermi atugassaqqissuusoq Christina isumaqarpoq. Sammineqarluarsinnaasutut uanga isigivara soorlu fagit assigiinngitsuni atorneqarsinnaavoq. Kalaallisut allaqqallunilu aamma qallunaatut. Aamma eqqartueqataanissamut atorluarneqarsinnaasutut isigivarput. Innarluutilinnut illersuisoq suleqataalu suliassaaleqinngeqaat. Nalunaarusiaq innarluuteqarnermut isummat saqqummersinneqaqqammerpoq. Innarluutillit atugarisaasa pisinnaatitaaffiisalu siuarsarneqarnissaannut periusissiassaq suliarivaat. Ukiumoortumik nalunaarusiorput paasititsiniaallutillu angalasarnitik nangeqqinniarlugit pilersaarusiorlutik. Assigiinngitsutigut aamma qaaqquneqartarpugut soorlu nunat allaninngaanniit aamma peqataatinneqartarnerput taanna aamma tupinnartumik ilikkapallassimavaatigut. Kisianni inuinnaat aamma saaffiginnittarneri taakkua amerlipput. Suleqatigiserineqartarpugut ilaannikkut naaggaartariaqarluta piffissaqarata. Christina Johnsenimut apeqqutigaara nunatsinni innarluuteqartut qanoq amerlatiginersut. Inuit tusindit missaanni apersorneqarput uani, tassanilu 18 procentii nammineq nalunaarsorput innarluuteqalittut. Nalinginnaasumik WHO-p kisitsisaataa tassa inuiaqatigiit akornanni nunarsuaq tamakkerlugu 15 procentiusartut. Taamaammat nikingarujussuanngillat taakkua kisitsisit. Maria Katrine, aatsaannguaq oqaatigineqarpoq tassa apersorneqartut 18 procentiisa missaat innarluutilittut imminnut nalunaarutigisut. Innarluutilittatta tungaanut uagut innuttaaqataasutut ilisimasanik tuniorarneqarnerput illit qanoq nalilersinnaaviuk? Uanga isinninngaanniit isigalugu isumaqarpunga annikippallaartoq. Innarluutillit atugaannik uanga ilisimasakka annikitsunnguupput taama oqarluaannarani iluarneruvoq. Merete illimmi tamanna qanoq nalilersinnaaviuk? Suli annikerujussuarput, atukkat suli artornangaatsiaramik soorlu manna Nuuk illoqarfik annersaavoq Kalaallit Nunaanni. Taava kisianni atukkat suli killeqartorujorujussuupput, taava malunnartarpoq illoqarfinnut minnernukarangama suli atukkakka ajornerulertartut. Ima ilisimasat annikippallaarujussuaramik qaammarsaaneq pisariaqarsuarluni nunatsinni. Atukkassinni una sutigut ilisimasat amerlanerusariaqartut ilisimasagut? Soorlu uani saqqummiunnikuuakka aamma isaarissat uannut ila uagutsinnut kørestolinut minicrosserinillu atortut. Isaarissat ajornartorsiutigikkajuppagut majuartarfiit soorlu arlallit sanaartukkat ima elevatoreqanngillat, ingerlaannaq iserfigeriaannaanngilagut. Taavalu uku aamma misissuinikuugatta tutsarluttut atugaat suli uagutsinni aamma ajornerujussuupput ila qaammarsaanissaq amigaataagami. Taava atukkat assigiinngitsutigut aporfinni ulikkaaramik. Taava tassa illit ingerlariaqqikkusullutit periarfissarsioraat maannakkut inunnik isumaginninnermut siunnersortitut ilinniartuugutit bachelorinngornissallu tassa qanilliartorlugu. Ilinniakkat illit qanoq atulersaarpiuk? Ilinniagara kissaatigiuaannaraluarpara soorlu strukturerinik arlaannik ujartuinissaq qanoq pitsanngoriartoqarsinnaanersoq. Taavalu inunnik aamma oqaloqatiginnittarusullunga, siunnersuerusullunga, soorlu atukkanik ajunnginnerusunik ujartuerusullunga taanna qanoq ilinniagara atorusuppara, siuarsaallunga, qaammarsaallunga, siunnersuillunga, aqqutissiuillungalu. Tassa innarluutilinngornerpit kingorna tassa eqqaatsiareerpat atukkat imaannaanngitsut aqqusaarnikuugatit. Misilittakkatit illit inuttut nammineq aqqusaarnikuussatit taamatut sulinermi qanormita iluaqutigisinnaatigissaviuk? Iluaqutigingaatsiarsinnaavakka, ila isiginnittariaaseq uani annertunerugami aamma ataasiinnaanani isiginnittariaaseq, kisianni aamma aqqusaarnikuusat assigiinngitsut aamma taakkunani ila isiginnittariaaseqarneq nukittuffiugami. Taava misigisimavunga qanoq iluaqutaasoq isiginnittariaatsimut annertuninngortitsigami. Tassa ilinniakkat assigiinngitsorpassuarnik periarfissaqarpoq. Innarluutilinnut tunnganngitsunik sammivinnik arlaatigut aamma suliaqarnermut soqutiginnissinnaassavigit? Ilaana. Malugisarpara soorlu misigisarpunga pikkoriffikka amerlasut taavalu ineriartortuaannarlunga, ilikkagaqartuaannarlunga, taassunaluunniit misigisarpunga ammaffigalugu, taakkua arlaannikkuma områdini, taava taakkua aamma ilinniarfigisinnaagakkit ineriartorfigalugillu. Merete Jessen, qujanarujussuaq taamatut ilisimasannik kapitseqatigiiffigisinnaagatsigut. Uangalu qujan. Tassa ullumikkut innarluutillit nunarsuaq tamakkerlugu ulloqartinneqarnerannut atatillugu ilaqutariissutsimut naalakkersuisoq Martha Abelsen nalunaarpoq tusilartunut ungasianiit oqaluteqarsinnaanermut periarfissaqalersoq. Tamanna digitalimik periarfissaavoq, assersuutigalugu smartphones atorlugit pisinnaasoq. Taava tassa Unnia arnat nunatsinni angutinit 3000 sinnerlugit ikinnerusut aviisimi AG-mi qanittumi saqqummersumi allaaserineqarpoq, taanna Maria Kathrine Poppel taanna apersorneqarluni taamatut una allaaserisaq saqqummiunneqarpoq. Taanna iserfigitsiareerpat taamatut arnat angutillu akornanni pissutsit ilisimatusarfigineq qanoq iserfigisimanerlugu. Kisianni taanna amerlassutitsigut maanna assigiinngilersimanerput taannarpiaq qanormita iserfigiartorpiuk? Taakkua 3000-it aallaviutigit, statistikkimi misissuigutta takusinnaavarput nunatsinni inunngornikkut, soorlu 17-iminngaanniit 64-inik ukiullit, angutillu arnallu amerlaqatigiinnangajavipput. Taava kisianni avataaninngaanniit tikittut misissuataarutsigit ukiuni taakkunani 17-iminngaanniit 64-inik iluanni takusinnaavagut angutit amerlanerujussuusut. Taamaasilluni agguaqatigiissikkaanni nunatsinni najugallit, nunaqavissut taava avataaninngaanniit tikittut. Taakkua avataaninngaanniit tikittut angutit amerlavallaarujussuarnerat pissutaalluni nunatsinniittut angutit amerlanerupput. Ukiuni taakkunani. 17-iminngaanniit 64-inik ukiulinni. Taava tassa nunatsinni taanna taamatut amerlassuseq inissisimavoq. Aamma arnat aallaqarnerannut pissuteqarsinnaanerluni ullumikkoqqissaaq kisitsisit aallaavigissagutsigit. Suu, arnat ilinniaqqittarput amerliartortut, ja, nunamut allamukarlutik ilinniariartoqqittarput. Kisianni aamma una peqqutaanerpaagunarpoq, soorlu ullumikkut sanaartornerujussuaq, ila. Anguterpassuit nunatsinni suliartornikuupput. Aamma taanna takussaanikuuvoq nunarput qassi sorsunnersuup aappaata kingorna piorsaleruttormat. Soorlu sanaartornikkut, administrationi, teknikerit assigisaallu tikerarujussuarmata aamma taakku arnat angutillu amerlassusaat ila eqqusaartutut ilivoq. Angutit amerlanerulerlutik. Taamatut nikingasoqarnera arlaatigut sunniuteqarsinnaanerluni? Suu, nunatsinniinnaanngitsoq ila aamma nunarsuussinnaaneq takuneqarsinnaavoq, nikingassuseq inersimasut akornanni angivallaalerpat. Taava soorlu angutit amerlavallaarlutik. Angutit ilaat soorlu aappassaminnik nassaarneq ajulertarput imaluunniit meeqqanngitsoortarput, taava aamma soorlu aappari iluanni sanngiannerit immaqalu aamma persuttaanerit pisalerlutik. Taanna kisimi peqqutaanngilaq, kisimi peqqutit ilagivaat. Tassa maanna arnat nuna tamakkerlugu ikinnerunerat eqqartorparput. Aamma pissutsit Kommune Kujallermi illoqarfiit anginersaanni Qaqortumi taamatut ittut suleqatitta Sika Frederiksenip naapitaanit oqaluttuarsiarivarput. Naatsorsueqqissaartarfiup kisitsisaataani takuneqarsinnaavoq nunatsinni ukioq manna inuit 56.081-iusut. Angutit 29.551-iullutik. Arnat 26.630-iullutik. Tassa imaappoq arnat nuna tamakkerlugu 3.021-nik ikinnerupput. Arnat ikinneruneri pillugu Qaqortumi aqqusinermi naapitannut Niels David Titusenimut eqqaagakku ima oqarpoq. Tassa meeraagallarmat tusartagarput nammineq uppernarsinikuuara nunatsinni illoqarfiillu ineqarfiillu malinnaaffiginerini. Ikinnerussuteqartuarput qangaaniilli. Arnat nuna tamakkerlugu angutiniit ikinnerussuteqartut tamanna aamma atuuppoq kommunerisatsinni, tassa Kommune Kujallermi. Tassami Kommune Kujallermi angutit 3.394-iupput, arnallu 349-nik ikinnerullutik. Niels Davidimut apeqqutigaara Qaqortumi arnat ikinneruneri maluginiarsimaneraa. Imatorsuunngitsoq, kisianni nalunngiinnarpara ikinnerussuteqalaaginnavittartut arnat. Angutit sooq pinerpoq amerlanerussuteqartuarpugut. Taanna paasiuminaatsisarpoq. Soorunami pinngortitaassusaa taamaasimassaaq. Qanoq ajoquteqartaanertaa? Immaqa angutit ataasiakkaanut taamaasimasinnaavoq, uanga taama misigisimaneq ajorpunga. Imaassinnaavoq inuit ilaasa taama misigisaraat. Maritte, illimmi arnat angutiniit ikinnerunersi arlaatigut malugisarpiuk? Naa, imatut maluginiarnikuunngilara. Tassami maluginiarnikuunngilara. Maria Katrine, tassa aatsaannguaq Kommune Kujalleq taamatut saaqarfigivarput. Pissutsit kommunimiit kommunimut allanngorarnerlutik imaluunniit nunatsinni pissutsit taamatut assigiipajaarpaat? Kommunit assigiinngitsut, nunaqarfiit assigiinngitsut assigiinngilaartorujuupput. Kisianni malunnarpoq soorlu illoqarfinni ila sanaartorfiusuni anguterpassuusarput. Taannartaa malunnartorujuuvoq, soorlu Nuuk eqqarsaatigigaanni ila. Massakkut sanaartornerujussuit pipput. Taava nunatta avataaninngaanniit tikeraartut angutit amerlangaatsiarlutik arnannileqqiullugit inersimasut akornanni. Taava tassa nunatsinni inuussutissarsiutini aningaasarsiornermilu sanaartorneq taavalu aalisarneq taakku aallaaviusorujussuupput. Inuussutissarsiutit katitigaanerat taava arlaatigut eqqarsaatigeqqittariaanerluni. Suu, aamma takuneqarsinnaagami soorlu qangaaniit ila piniarneq aalisarnerlu inuussutissarsiutigaarput. Kisianni ukiuni nutaanerusuni una atugarissaarneq eqqukkiartuaarnerani arnanut suliffiit arnanut samminerusut amerlasuut pilersinneqarnikuupput. Taamaalluni arnarparujussuit ullumikkut ila aamma sulernikuullutik. Taava imminnut aamma pilersulernikuullutik. Taava nunatsinni arnat amerlanerulissappata imaluunniit tikeraartinneqarnerulissappata arlaatigut allannguinissaq pisariaqarnerluni, tassa eqqaatsiareerpat suliffiit arnanut tulluartut taakku pilersaaruteqarnikuupput, kisianni aamma suli allatigut ilaartorneqartariaqassanerlutik. Angutit eqqarsaatigalugit. Arnat suliffiit eqqarsaatigalugit. Soorlu uanga takorloorsinnaavara nunaqarfinni. Ila arnat suliffiit amigaateqarput. Pingaartumik ima piniarneq soorlu annikillisimatillugu. Aalisarneq imatorsuaq arnanut suliffiunngimmat. Kisianni soorlu piniartut, qanoruna. Soorlu puisit amii eqqarsaatigigaanni ila arnat tamakku suliarisarpaat. Tamakkua ikilitillugit aamma arnat suliassaat annikillisarput. Aamma tassa siornatigut nunaqarfinni aalisakkeriveeqqat tamakku takussaangaatsiarnikuupput, soorlu ila qullukkiortarput imaluunniit aalisakkanik panertunik allanillu nunaqarfinni tunisassiorfeeqqat ingerlasarlutik. Tamakku arlaatigut arnanut tassami tulluartutut nunaqarfinni arnat suliffissaqartinniarlugit imaluunniit arnat nunaqartiinnarniarlugit eqqarsaataasinnaanerlutik. Ilaanarujussuaq, apeqquterujussuupput ila taakku arnat ila sulereerusunnersut. Taavalu aamma suut pisarineqarsinnaasut ila. Suut qaqinneqarsinnaappat. Siunissaq qanormita takorloorneqarsinnaava, taamaaginnassavat imaluunniit allanngortoqariartulissanerluni? Malunnartorujussuuvoq soorlu inuussutissarsiutit allanngoriartortillugit. Aamma ila arnallu angutillu inooqatigiinnerat, ila kulturi taanna allanngoriartuaartarpoq. Soorlu kuisimannginnerup nalaani arnat amerlanerunikuupput. Taamaattumik angutit ilaat ilaat soorlu marlunnik nuliaqartarlutik. Kulturi taamaalluni ila assigiinnanngilaq, kisianni allanngorartuuvoq apeqqutaalluni inuussutissarsiutit. Taava aamma tassa atorfinnut qaffasinnerusunut arnat, tassami arnat amerlanerusut atorfinnut qaffasinnerusunut inissitilernerat eqqarsaatigalugu ilinniariaqqiffissanut qaffasinnerusut eqqarsaatigalugit taamatut periarfissaat amerliartortutut oqaatigineqarsinnaanerlutik. Suu, arnat massakkut pingaartumik ilinniarnerup tungaatigut qaffasingaatsiarput, aamma nunat allat sanilliukkaangat ila. Taavalu aamma qaffasissumi, atorfini qaffasissuni aallartittartut amerliartorlutik. Kisianni suliffiit assigiinngitsut arnanut suliffigineqartut, taakkua tamaasa isigissagaanni akissaatit ila taakkua annikipput suli. Soorlu meeqqerisut taavalu immaqa ukua ikiortittaaneqartartut akornanni akissaatit annikippallaaqqimmata. Tassa ilisimasatit ullumikkut arlaqaalupput arnat angutillu akornanni pissutsinut tunngasut. Taanna sammisaq suli sammeqqissamaarpiuk? Soqutiginartorujussuugami aamma nutaarsiassat amerlajuartarami taavalu aamma naatsorsuutigisaagalugu ilaannik ila allorujussuarmik inerneqartarlutik. Tassa ilisimatusaa immaqa nutaanerit ilagivaat. Kapisilinni juullerpalaalereerpoq. Atu Kapisilinnimita orpiat qanoq isikkoqarpa aajuna takuarput. Kapisilimmiut orpiat atuarfimmi juullimut kaagerialiorlutillu pinnersaapput. Suleqatitta Piki P. Kleistip Kapisilinni atuartut ullumi pulaarpai. Atuarfik isorlugu tipigialaaq suliorassi. Kaageeqqat. Ullumikkut inganermut atuartut kaageeraliorami. Juullerpalaaq. Taava aqagu aamma pinnersarumaarpaat. Atuartuulluni nuannerpa? Atuaraangavit suna nuannarinerpaajusarpiuk? Matematik. Oj. Kisitsineq nuannarigakku. Lone, massakkut sulerivisi? Matematikkerpugut. 30, 30. Massakkut atuarfimmi kisimiipputit, kisianni ilinniartitsisullu maani marloriarpusi. Kapisilinni atuarluni qanoq ippa? Nuannerpoq. Sooruna? Ikinneq nipaattarluni. Tullia, massakkut sulerivit? Sanalertornaneruutit. Juullernissaanut qilanaarpit? Aamma uagutsinni sanareerpugut naneruutit. Ulapissimavutit. Savaateqarpoq. Ulapittarpisi juullilernerani? Nissiaqqaateqarpugut apuutereerput pingasoriarluni allagarsilluta. Soorunami juullip tungaanut ullut allaanerusarput. Taava nuannersumillu aamma atuartunik misigititserusunnarluni juullip tungaanut. Orpiliartitsinissamut katersivusi, taanna oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Ukiut kingulleruni aallartinnikuugatta siullerpaamik taamatut pilluta. Taava oorinik katersuinialaarluta. Taava meeqqat maanga aamma juullisioriartut allat ukiut kingulliit ilaanikuupput. Nereqatigeeriarlutik orpiliarlutik. Taava kisianni aamma suliffeqarfinni aningaasanik imaluunniit tunissutinik arlaannik qinnuteqarnikuuvugut. Aamma tunisisoqalaarnikuuvugut, taakku aamma qujaffigerusuppagut. Meeqqat tamassi, bye! Pajuttaat juullimut atortussanik pajulluni Kapisilinnut ullumi unnuk manna arfinermut tikippoq. Maannalu tassa Kapisilinni atuarfimmut attaveqarpugut, tassa Lone Nikolaisen attaveqarfigaarput. Lone, tamassa. Qujanaq. Tassa eqqaatsiareerpat orpiliartitsinissamut tapersersorneqarlusi, orpiliartitsinissamut katersineq qanormita ingerlappisiuk? Ukioq manna marloriarluta ingaaverniarpugut. Taavalu aamma ingaaverniariarluta bingortitsilluta, bankortitsilluta. Taavalu saniatigut aamma solarimik makitsilluta. Meeqqat qanormita peqataatinneqarpat? Kaangeeqqanik immaqaluunniit inganermik aamma maani peqataanikuupput tuniniagassanik ikiuullutik. Tassa tusallattaavarput sineriammi orpiit ikinneqarneranni inuit katersorsinnaaneranni killilersuutit taakkua tuummata orpimmik ikitsineq illoqarfimmiit illoqarfimmut allannguartupilussuusoq. Ilissi Kapisilinni orpissi ikimmat qanormita soqutigineqartigiva? Maani uagut inuit ikittunnguugatta taakkua inuit 100 tikissinnaannginnatik ajornartorsiutiginngilarput taanna maani. Kisianni tassa inuit aggakaapput aamma peqataarrapput. Ernermalu orpik ikillugu ukioq manna atualeqqaarnikuugami. Tassa maanna ukiup aappassaa Kapisilinni ilinniartitsisuuvutit, nunaqarfimmi juulleriartornera sutigut immikkuullarissuteqarpamita? Ikittunnguugatta maani taava arlaannik qanoq pisoqarpat nunaqarfimmi tamarmi inunnik tamarmik sunniutsiasuaraalluni. Taava qanoq. Nuannersumik tunniusserusunnarpoq, soorlu taamaammat uanga orpiliartitserusuppunga meeqqanut. Juulli tipaatsunnartuamik misigitikkullu sullugu. Tassa orpiliarnissaq, orpiliaqatigiinnissaq meeqqaninngaanniit kissaatigineqarsimavoq, qaqugu orpiliartitsissamaarpisi? Atuarfimmi ulloq naggataarfiuppat taava 16. december orpiliaqatigiissapput nereqatigeereeruni. Lone Nikolaisen Hansen, qujanaq unnuk manna illermik aallakaatitsinitsinni peqataasinnaagavit unnussiorluarniarisilu. Qujan ilissilu. Tassa Nuummi Illorsuaq timersortarfik isertersinnarlugu nutaamik taarserneqartussanngorpoq. Aajunalu assi takoriarutsigu qanoq isikkoqarumaarsinnaanissaanut siunnersuut. Tassa sipisap tungaaninngaanniit, illoqarfiup tungaanut isikkivimminngaanniit timersortarfissarsuaq taamatut isikkoqarsinnaasutut maanna siunnersuutigineqarpoq. Nuummi Illorsuarmi timersortarfiup siulersuisuini siulittaasoq Hans Boasen, una assiliaq imaluunniit una suliaq qanga aallartisarlugu ila aallartippisiuk? Tassa aallartivipparput ukiut marluk matuma siornatigut, januar 2019-imi. Soqutiginnittut peqatigiiffiit, kattuffiit, assigiinngitsullu qaaqqusimavagut seminarertillugit taassuma timersortarfittaassuarmik nutaamik sanatitsissagaluarutta taamaattoqarsinnaagutta suna piumasaqarissannera tamakkua paaserusullutigit qaaqqusimavagut Katuami. Taava tassani oqallinneq qanormita ingerlava? Assut ingerlalluarpoq. Tamarmik suleqatigilluarlutik taava allattuillutalu. Taava imaqarniliorluta taamatut tassa aallaqqaammut aallartippugut. Tassa timersortarfiup pisortaa Jens Christian Berthelsen, una timersortarfiup ilaneqarsinnaanera imaluunniit nutaavimmik taarserneqarsinnaanera taanna eqqarsaat nutaaviugunanngilaq. Suu, tassa taamaappoq. Tassa ilaanni oqartarpingajussaagut iluatsittarpoq. Ja tassa una kingulleq tassa 2000-imi Arctic Winter Gameseqalernerani tassa iluatsiliivikkaluartoq, titartagaq aamma tamaasa piareerlugit pigaluartoq tassa taava Inussivik tassa taamaalilluni pilerneqarataarpoq taava taanna pilersaarut allatut ajornartumik tassani unitsinneqarpoq. Suu una ukioq manna assut una kingulleq aappaatigut qujaannarpunga taama kinguartinneqarsimammat. Pissutigalugu eqqarsaatigilluakkamik aamma kikkut tamarmik ilaatillugit soorlu Hansi oqaluttuarnera. Taanna bestyrelsi siullermik suliariarlugu, eqqartorluaqqaariarlugu, taavalu atuisartut kikkut tamarmik ilaasinnaasut, taamaalilluni ilagalugit. Aamma imaakkami timersortartuinnaanngillat, aamma allaffissornikkut, soorlu NGO tamakkua, Kræftens Bekæmpelse soorlu tamakku allaffeqarsinnaallutik taamatut. Allaffiit immaqa 20 taamatut allaffeqalersinnaallutik. Aamma una 7200 kvadratmeteriuvoq Inussivimminngaanniit anginerulluni. Aamma ansaaliulluni. Tassa taannartaa nuannequtaagami. Aamma unnuk manna soorlu eqqartorparput, eqqartorparsi ima innarluutilinnut tunngassuteqartumik. Aamma tamakku eqqarsaatigilluaqqissaarlugit aamma taanna suliaavoq isertarfia. Taava aamma ima pingasoqiusaagami. Tassa ammukariartuaartuulluni paani pingasuullutik. Taamaalilluni ima innarluutilinnut aamma eqqarsaatigilluaqqissaarlugit, taamatut suliaalluni elevatoreqarlunilu. Taava aajuna assi aamma takusinnaavarput illorsuup iluatungaata taamatut isikkoqarsinnaanerannut siunnersuut. Hansi, taamatut isikkunikkiartornera qanoq piffissaq sivisutigisoq atorlugu taamatut ilusinikkiartuaarpa? Tassa piffissaq annertooq atorsimavarput, ataatsimiittaqattaarluta siunnersorteqarlutalu uani siulersuisut saniatigut aamma allat ilaatippagut soorlu Kalaallit Nunaanni Timersortarfimmi kattuffik aamma ilaavoq. Taavalu Mikkelsen Arkitekter taakku titartaasartut, immitsinnut suleqatigilluarluta ima siunnersuuteqaraangatta ima aaqqillattaarlugit tassa imaattoq qanoq taasarpaat Skype-ikkut eqqarsaasiakkut ataatsimiittaqattaartarnikuuvugut arlaleriarluta. Taavalu aamma siulersuisunut assigiinngitsunik ima ilinniarnikuugatta immitsinnut atorluartaqattaarnikuuvugut aamma Jensip misilittarpassuit aamma atorluarnikuuvugut. Taamaammat uanga isumaga malillugu una pilersaarusiaq ajunngilluinnartumik, tassami naammassigallarlutigu ima kommunimut saqqummiunnikuuarput. Tassa assammik aamma takusaqalaariarutta tassa nalunngilarput Nuummi Illorsuarmi timersortarfimmi, uani timersortarfitoqqami 69-imi atulersumi. Tassani pisoqaraangat tassa silataani biilerpassuit uninngasarput aamma aajuna takusinnaavarput tusarnaartitsineq aamma inuppassuaqartoq. Taanna Nuummi Illorsuup timersortarfiup silataata tungaat nalunngilarput biilerpassuanittartoq. Aajuna assigiinngitsunik takusinnaavarput qanoq isikkoqarumaarsinnaanissaanut siunnersuut. Biilit uniffissaat eqqarsaatigalugu Jens qanoq eqqarsartoqarpa? Tassa ja, taanna soorunami eqqarsaatigilluaqqissaaqaarlugu aamma una eqqaalaassavara aamma siullermik titartaqqaaratsigu imaluunniit uagut nammineerluta titartaasartaarpugut tassa eqqarsaatersuutigalugu qanoq isikkoqarsinnaava. Suli makkua arkitektit takkutinngikkallarmata. Taava imagikkaluarama aamma timersortarfissuat taamatut atatiinnarlugu, taava ilalerlugu. Taava taamatut titartaasaqattaarpugut skøjtebaniusut maannakkut taanna atorluarniarsaralugu. Kisianni tassa taamaalillutik kingusinnerusukkut alliartuaarami. Taamaalilluni soorlu Hansi eqqaagaa ukua arkitektit taamaalillutik Qallunaat Nunaanninngaanniit iluatsillugit suleqatigilerpagut. Taamaalilluni ilusinikkiartuaarujoorami. Taava naapittaqattaartarlugu, titartaqattaartarlugu. Naggataatigut kiisa piviusorsuanngorpoq imatut angisuunngoriartorluni. Taava naggataatigut tassa ima isikkoqalerami imaattoq uagut massakkut timersortarfipput naak erlinnaraluaqisoq aamma uagut ukiorpassuit aamma nalunngilara Kalaallit Nunaanni aamma timersortartorpassuit taama misigisaqarfiginikuuaat aamma Nuummiorpassuit timersortartut ukiorpassuit taamannaat timersortarfigalugu eqqarsaatigalugu piiarneqarnissaa erlinnaraluarpoq, kisianni tassa allatut ajornartumik tassa ima isummerpugut, akilersinnaanerussuuvoq tamaat peeriarlugu taavalu nutaamik, taavalu ilusilersorlugu taamatut aamma una qanga 60-ikkunni soorlu innarluutilinnut assigisaanullu tamakkua eqqarsaatiginerat suliaagamik, taamaakkami nalunngilarsi iseraangassi iseruminaatsorujussuusarpoq. Kisianni tassunga uteqqeriarutta una imaattoq biilinik inissiisarnermut tunngatillugu. Tassa massakkut suli ingerlapparput aamma eqqartoqattaangaatsiarparput aamma eqqaatungaa tamarmik timersortarfissuit eqqaatungaa taama biilinik unittarfilersorlugu aamma pilersorniarsarivarput. Kisianni suli taanna naammassinngilaq. Kisianni aamma makkua blokkit ukua Narsarsuarmiit blokkit taakkua aamma biilinik unittarfeqartarpoq ila imatut annertoorujussuarmik atorneqarneq ajorput. Soorlu Qallunaat Nunaanniikkaangatta timersortarfiliaraangatta biiliut ila biilit inissittarpaat ungasingaatsiartumik. Tassa isumaqarpunga taanna imatut soorunami ajornartorsiutaasinnaavoq kisianni taanna eqqarsaatigilluarlugu aamma ingerlavugut. Tassa aamma aatsaaginnaq assitigut takutsiarparput illorsuassami siunnersuusiap titartarneqarnerani imaluunniit assitaani tassa qaliat taanna toqqissupajaajuvoq kisianni tassami manivissuunngikkaluarluni. Tassa Nuuk nalunngilarput ilaatigut aamma aperujussuarsinnaasarpoq, aput annertoorujussuartussinnaasarpoq. Qaliarsuata taamatut apummut annertuumik katersorfiunnginnissaa qanoq qulakkeerneqarsinnaassava? Ja, tassa massakkut ukiut 26-issaat tassa timersortarfissuarmi taamatut ittuuvunga aamma nalunngilara anoraa qanoq takkusimaartartoq, aamma apillaraangami qanoq ittartoq. Taava aamma massakkut Qaqortoq Halli apigaangami aputitumut unittartut illuatungaani saavaniluunniit. Kisianni aamma taanna eqqartungaatsiarparput annertuumik. Taamaattumik isikkua una takusinnaavarsi soorlu tikaagulliit qipoqqaat taamatut inissisimanerat qaliat taamatut inissisimasoq. Tassa eqqartoqattaarparput aamma qanoq isikkoqassanersoq. Isumaqarpunga torrallataassuartumik taamatut ima naggataatigut inissinneqartoq pissutigalugu aput unippat taavalu una persingaatsiartarami aamma anorlingaatsiartarlunilu taava teqqaasarluni pisarpoq. Kisianni tassa imaappoq qulaatungaanut aputit imatut uneqarsinnaanngillat ima annertunerusumik. Massakkut soorlu Qaqortoq Halli saavatungaa eqqarsaatigissagutsigu narlungaannartuugami taanna ajornartorsiutigisarparput maannakkut. Uanngaanniit titartakkaminngaanniit qanoq ajornartorsiutit isikkoqarnerusoq. Tassa isumaqarpunga uani assut torrallataagunartoq imaat neriuppunga. Taamatut ajornartorsiutaavallaarunanngitsoq. Hansi, ilissi siulersuisuni tassa taakkua ulluinnarni ingerlatsinermut eqqarsaatit eqqartorneqartillugit siulersuisut qanoq peqataatinneqartigivisi uuma suliniutip ingerlanneqarnerani? Peqataatinneqarpugut, suli annertoorujussuaq tigunnikuuarput aamma uagut. Taamaammat nuannersorujussuuvoq taamatut suliaq ingerlasinnaasimammat, utaqqeqqaartarnata, naa, qanoq isikkoqassanersoq, kisianni siunnersuuteqartarluta aammalu siunnersortitta siunnersuutigut ima ataqqillugit aamma titartakkat inissiniartarsimavaat. Jensi, ilissi ulluinnarni timersortarfiup ingerlatsisuini sulinissinni una suliniut annertoorujussuaq qanoq inittutigiva? Tassa initoorujussuuvoq, aamma soorunami uagut suleqatigiit, tassa bestyrelsi ataatsimiinnerat tamaasa ilaajuartarpunga aamma taamatut suleqatigiilluta, imatut bestyrelsiugaluarput imaluunniit timersortarfissuarmik ittuugaluarput, kisianni ataatsimoorulluta taanna suliarujoorparput. Taama soorunami suleqatikka aamma isummersoqatigalugillu qilanaarlutalu taama eqqartorujoortarparput. Una aamma eqqaassutigilaassavara una massakkut kommuni taamaalilluni aamma ilannguppoq taassuma kinguneranik una titartagaq naammassereersoq. Taava kommunimut saqqummiupparput una imaattoq, titartagaq aamma kusagisorujussuugamik aamma iluatigisorujussuullugulu. Aamma nalunngilarput atuarfissuaq annertoorujussuaq suliarineqarpoq, aamma atuartut soorunami aamma periarfissaqartussaassariaqartussaassagamik. Taamaalilluni imaattoq kommuni qujanartumik akulerumneranik aamma suleqatigilluarluta maannakkut ingerlalernikuuvoq. Suli isumaqatigiissut inissivinngillat, kisianni suleqatigilluarluta paaseqatigiilluta ingerlavarput. Aamma kommunalbestyrelsi takugamikku assorsuaq kusagivaat aamma atorluarneqarnissaa aamma annertummat. Aamma pissutigalugu maani Nuummi amerliartorpugut. Aamma massakkut soorlu nalunngilarput timersortarfiit Inussivik Qaqortoq-Paalilu atorneqartorujussuugamik ulluinnarni. Aamma massakkut soorlu aasaanerani, tassami ukiassalernerani taava akunnerit, tassa timefordeling ila tamakku akunnerit tunniussuuttaratsigu klubbini assigiinngitsunut. Taava tamarmik pilernguttaramik. Taava massakkut malugisinnaagatsigu imaattoq inissaaleqiliaraluttuinnartut ila tiiminik amerlanerusunik aamma ilaasortatik amerliartortut. Taamaalilluta tassa pissusissamisuuginnarpoq allatut ajornartumik ila imaattoq timersortarfissuarmi qanoq ilaseqqittariaqarluta. Aamma oqarput kommunalbestyrelsimi ila uku 2030 inuit 30.000-inngortussaasugut. Taamaakkami tassa pissusissamisoorpoq taamatut allileeqqinnissatsinnik. Taavalu una illorsuaq isatersinnarlugu nutaamik taarserneqartussaq oqaluttuassartarpassuaqarpoq. Ajugaanerit pakatsinerillu arlallit taqqamani misigisarsimassavaat. Ullumikkut isikkua atorneqarneralu takulaariartigu. Illorsuup maanna isarfigilikkatta iigai oqaluttuarsinnaasuugunik ilasorpassuarnik oqaluttuassaqassaqaat. Iserfigisarput tassaavoq nunatsinni timersortarfiit pisoqaanersaat Nuummi Illorsuaq Timersortarfik ukioq 1969 atoqqaarfissiorneqartoq. Illorsuaq taamani nunatsinni sanaartukkat anginerit ilagisaat sioqqullugu Nuummi illup iluani timersornerit Ilinniarfissuup Eqaarsaartarfiani imaluunniit Katersortarfimmi pikkajuttarput. Timersuutit tamalaat ullumikkut Nuummi Illorsuarmi timersortarfimmi aallunneqarput, tassa isikkamik arsaanneq, assammik arsarneq, tennis, suloqarneq utoqqaallu timersorneranni atorneqartarluni. Tusarnaartitsinerit ikinngitsut aamma Nuummi Illorsuarmi timersortarfimmi pisarput, soorlu uani nipilersoqatigiit Sumi 1994-imi appisimaartut. Tassalu suli appakaaniarsarivoq, tassalu appakaasariarluni isertitseriarlugu tiumunarpoq. Strafferlutillu kalaallit maannakkut isertitseriassapput. Unamminerit oqaluttuarisaanermut pingaarutillit aamma Illorsuup oqaluttuassartaanut ilaapput, soorlu 1996-imi kalaallit arnartaat Savalimmiormiunut unammimmata. Nunatta politikkikkut aqunneqarnerani alloriarnerit annertuutilaat aamma Nuummi Illorsuarmi timersortarfimmi nalliuttorsiutigineqarpoq. Tassa 1979-imi maajip aallaqqaataani namminersornerulluni oqartussaaneq eqqunneqarmat. Ilami Illorsuaq taanna oqaluttuassartaqaqaaq. Taamaattorli ullussani naasussanngorpai. Hansi, Nuummi Illorsuarmi timersortarfimmi misigisanni sunamita puigunaannersaava? Uanga eqqarsaatigiuk. Aap. Tassa timersortarnikuuvunga sangusaartarlungalu. Aamma taamani nuannertaqasoq tappakaniittaratta aamma 70-ikkunni immaqa taamatut oqarutta Jensilu unammisarnikuuvoq taava tappikani aamma ima unamminerup kingorna naapittaratta. Taava aamma taassuma kingorna suloqartalerama tassami suloqartuaannarnikuungajappunga taava aamma tappikani suloqartarneq misigisassarsuarnik ulikkaarpunga tassani timersuut nuannaasara. Taavalu timersoqatigisartakkakka aamma ilanngullugit eqqarusuppakka nuannisartarnersuugut tappikani. Jens Illimmi tappikani eqqaamasanni sunamita puigunaannersaava? Amerlaqaat tassa aamma ukiuni taamatut suliffigereernikuullugu timersornerup iluani aamma soorunami uanga timersornikkut soorlu taekwondo iluani unammersuartarnerit Canadamiut, Koreamiut aamma tikinnerit tamakkorpassuupput aamma makkua GM-imi håndboldertartut, håndboldertartuunngikkaluarlunga badmintonertullu, volleyballertullu tamakku finalekujuit nuannertartorujussuusara malinnaaffigalugit pissanganarlutillu. Kisianni soorunami aamma timersornerup iluaniinnaanngikkaluarpoq aamma timersortarfissuaq quarterfinal allarpassuarnik aamma atorneqartarami. Soorlu ataatsimeersuarfigisarpoq, aamma soorlu ICC-kkut tamakku aamma takkuttarput ataatsimeersuarlutillu. Sorpassuarnik tassa qanga atorneqartartorujussuuvoq. Kisianni tassa nuannernerpaasarpoq aamma nipilersornerup silarsuaani. Aamma katuaqannginnatta taamanikkut. Tassa aamma nipilersorneq annertuumik aamma ingerlattarnikuuarput. Aamma nipilersortartut tusaamasarsuit, qasserpassuit tikisittarnikuuagut. Aamma soorunami aamma una pingaaruteqartorujussuugami nipilersornerup iluani imaat makkua qanga nipilersortartutoqqat aamma nipilersorsuarlu takutikkissiuani. Aamma assut eqqortinnartorujussuuvoq ima taamatut illit eqqaagakku oqaluttuaannanngortussaasoq uani assut. Aamma ilimagilluinnarpara aamma allanut taamaakkumaartoq, una erlinnartutut qanoq suli pigerusunnartutut piginaraluartoq pigerusunnaraluartoq kisianni tassa ingerlaqqittariaqaratta taamatut. Mariita illimmi timersortunut qanoq malinnaatigisarpit? Malinnaarpiarneq ajorpunga. Kisianni inuit malugisinnaasarpakka timersornermut aallutaqartoq qanoq malinnaatigisoq uummammik oqarfigitigigaallu inuiaqatigiinnilu iluaqutaasorujussuusoq. Hansi, tassa timersortarfissarsiup sananeqarnissaa kommunalbestyrelsip ileqquusumik ataatsimiinnerani november 24 tassa akuersissutigineqarpoq. Taava maannamiit suliaq qanoq taava ingerlasussanngorpa? Tassa makkua assigiinngitsut ila taanna timersortarfissuaq kommunimut nuutsinneqarnissaa isumaqatigiinniarfigisussaavagut kommuni assigiinngitsorpassuarnik. Kisianni ilimaginngilara ajornartorsiutaassasoq, suleqatigilluareeratsigu kommuni immitsinnut ataqqeqatigiilluta ilimagilluinnarpara tamakkua qanoq angulluarumaarigut. Qaqugumita atoqqaarfissioriakaassaagut? Tassa neriuppunga makkua atortussai ilaatigut Danmarkimi, immaqa Danmarkimi suliarineqareerlutik tikisinneqartartussaagamik taamaammat neriuppunga ukiut amerlavallaanngitsut neriutta 2023 missaani atoqqaarfiorneqarsinnaassasoq. Tassalu unnuk manna Illeq naammassinialissavarput, innarluutillit nunarsuaq tamakkerlugu ulluat arnat nunatsinni angutinit ikinnerulersimanerat, kapisilinnik juulleriartornera, Kiisalu Nuummi Illorsuit Timersortarfiit nutaamik taarserneqarnissaa sammivagut. Pulaartutsinnut qujanarujussuaq maani isersimaqataasinnaagassi. Aamma Illeq Eqikkagaq arfininngorpat nalunaaqutaq arfineq-marluk qaangerlugu taanna marlunninngaanniit isiginnaarneqarsinnaavoq. Illeq nutaanik saqqummiussassaqarluni marlunngorpat nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallakaatitseqqikkumaarpoq, unnussiorluarisi.